Kublai season part phi barok kidon biang ki training short term course hapo Don Bosco Technical School hapo East Khasi Hill Shillong. Subahapan pa kini ke video hadu ke bakut dan phi yaki training ki badon ki course santa ki starting kumjuru ka fees santa ka legal ke jong phi santa ki stit santa jong ki course. Kemaru ban like ban share ban subscribe lu ya ka video jongan ak post kapor kenang ba pinio ki jong ton kam ki jong phi ki ba man kapor. Tekani ka training sentar ke don hapo Don Bosco Technical School hapo Shillong hapo East Khasi Hill District miklia la jumkra Shillong nyau kandai lai not lai kir pelajar kani ka notification ta jong kini ki training nadu ubanai February arjar pun riu tenam tai tu ki application ki bakwa ban le kani ka training te phila ban kontak ru ni number pra nyau kandai sau we nyau sanot lani phila ru ban le jaladihi hapo jongka kani ka office Don Bosco Technical School Center dam taka form ke jong phi ban pandap tak pan yorung kani ka skill training aling na penta nam taki course starting duration seat timing eligibility baki fees nam taka course beningkong di ka fast food kan sedang nadu arab sauterik benai fem mata ke duration mata jing training kadai tang hapo jong ka benai pila de bekani training kisit kidon hadu ka santli kisit dalam ta jong kani ka training kidon nadu kendai baje hadu khar baje nata kumduru si baje hadu sa baje kidon ki morning bat ki evening rukumju kidon ki balap bandai je por step pila bandai je por step don ru ki balap ka por janmit si baje seneng pila ru bandai ha por janmit namtaka eligible nataka kelas papi dai ban pandep papi nyo pandai chakani ka training kadai pas ya ka classic seneng nakapata ka jingsiu jong kani ka haptang hapo jong ka sibanai jong kani ka training fast food pia ban siu sanajar si sparting ka hapo jong ka sibanai akabar kadai multi questions ku kad sedang nadu arab sauterik benai feb kan don sibanai nata khasan teli kisit kan sedang kapor kadai kumjuhi bat kadai ban pas ki classic seneng bat kumjuru kafis pia ban siu ndru hajar druspa haka sibanai tak ba lai kadai ka basic bakeri kan sedang no sauterik kan dai tang sibanai ka duration ke jompi mta kisit ke don haru arpotali kapor kadai kumju kajing pasu kadai kumju classic seneng bar kajing siu kadai sanajar druspa sibanai bat kabasau kadai ka basic computer typing introduction to computer window ms Microsoft Word starting kadai arab sauterik February nata duration kadai hadu arbanai jong kadai ka training berkisit hidon hadu arpotali nata ka training kadai news tank hadu live pm kamot kandai arkanta kasisni papindai kadai ka training kinbu ek por hadu news tank hadu live je kamot lada pihla pakanu kanuru kapor pindiban rapitang arkantai pindai kadai ka training kinbu ek por hadu news tank hadu live je pihaban dai hapo jong kadai ka training ti pim suthu si sinu pensai biang nomor jong kani news tank hadu lai baji kemud hakan kanu kapor ba phila pan lej nalai prabaji lan kandai baji lan nei karwe baji lan ka arbaji terter tu tang ba mde man tam ya ka lai baji seneng bat pideru ban pas ya ka kelas 8 seneng berkajing siu kadai hajar sispa haka arbanai entah kebasan kadai data entry operator DO typing, introduction to computer, window, Microsoft Office, more focus on typing and Excel. Kan sedang nadu arab sauterik benai feb, nanta ka duration kadai arbanai, kisit kidon nadu arab hoteli, kapor kadai kumjuhi bat ka sidon lebar ka basau, basic computer typing, nanta ka kelas pidaman pas ka kelas 10 seneng. Bat ka jingsiu kadai hajar sispa haka arbanai. Nanta ka banriu kadai desktop publishing, typing, Photoshop, nanta Corel Draw and Design kan sedang nadu khar arterik ubnai March nani kan dang simpori kan sedang hadu khar arterik benai March ka duration kadai arbanai bat kisit ke don arputuli kapor kolong kumjuhi berkate bahaneng jongka data entry ber ka basic komputer ka iba eligible nam ta kan ipat kidai nam ta itu iba sim ya ka basic komputer bat ya ka DO kemud data entry operator kajeng siu kadai arajar druspa apa jongka sibanai kabanyo kadai komputer typing kan sedang nadu arab sauterik benai feb nanta ka duration kadai arbanai kisit kidon arpotali nanta tang hapo jong ka sikenta hapo jong ka sisni pihak ban le ka training
Piaban pas ke kelas e chaneng berkajing siu kadai syajar shispa aka arbanai. Kaba prade tali prime with GST kasdak na 2 tarik benai feb nata arbanai jong training nata lai putli kisit berkum juru por kandai pra baje hadu kandai baje man kasngi. Kibalaban shime kane kadai kiba sim basic komputer badiu kajing siu kadai lahjar nduspa kasibanai. Kabakandai kadai diploma in computer hardware and networking. Kan sedang dulu tarik benai web entah kadirusan kadai lai benai ki pesit kidon hadu arpoteli kapor kandai hadu kadwe beje. Kibalaban sim kadai basic komputer bat dio kajing siu kadai ndri hajar sispa sibanai. Kabach po kadai diploma in computer application DCA kan sedang dulu tarik kan don hadu ndru benai jo kani training kisit kidon live soteli kapor kandai kadwe hadu kachi baje bat ar hadu sawaje. Basic komputer kibalaban sim kane bat dio kajing siu kadai ndru hajar ndru spa akachi benai. Kebakarbai kadai basic electrical tarik benai web kan sedang kadirusan kadai ar benai kisit kidon khasan teli kapor kadai kandai baje hadu ar baje mensengi bat si baje hadu sau baje. Kibalaban lej kani training kadai kibala pas ke kelas 8 chaneng kajing siu kadai ndru hajar sispa hapo jongka sibanai. Kebakar ar kadai 4 wheeler automobile kan sedang nadu tarik benai web entah ar benai kadirusan khasan teli hisin kapor kandai hadu ar bat si baje hadu sau baje. Kibalaban apply bat kibalaban lej kani training kadai ban pas ke kelas 8 bat kom juru kajing siu kadai ndru hajar sispa hapo jongka sibanai. Nangta 2 wheeler automobile kan sedang do tarik benai web ar benai kadirusan khasan teli hisit kapor kandai hadu ar bat si baje hadu sau baje. Kibalaban lej kani kadai papas ke kelas 8 bat kajing siu kadai ndru hajar sispa hapo jongka ar benai. Kebakat sau kadai CCTV security technician tarik benai web kan sedang si benai ke training seputeli kisit kapor si baje PM hadu ar PM. Kibalaban sim kani di basic komputer atau IL SW bat MB kajing siu kadai prajar sispa aka si benai. Kebakasan kadai elektronik and mobile repairing tarik benai web ar benai ke training khasan teli kisit kapor kandai baje hadu sipo baje. Kiba pas kelas 10 kibalaban apply kani ka training kajing siu kadai ndru hajar ndru spa hapo jongka ar benai. Kebakan riu kadai spoken language kan sedang nadu tarik benai web ar benai nangta teli kisit kapor kan sedang nadu CPM hadu RPM nangta laisteng hadu san baje. Kiba apply kani kilaban pas ke kelas 8 pilaban lej kani ke training kajing siu kadai lajar laispa hapo jongka ar benai. Kebakanyo kadai personality development and communication skill kan sedang nadu tarik benai web ar benai ke training teli kisit arsteng hadu laisteng. Kiba apply kani kilaban pas ke kelas 10 chaneng ter hadu kajing siu kadai san hajar sispa hapo jongka ar benai. Kebakat pra kadai ka basic of photography and videography tarik benai web ar benai ke training seputeli kisit kandon nota kapor kandai hadu ar baje kapor kandai hadu ar nota tang hapo jongka sikenta kemana kasngi pilaban lej kani ke training. Kiba pas kelas 10 pilaban lej kani ke training kajing siu kadai san hajar sispa hapo jongka ar benai. Kabak kandai kadai stenography shorthand and dictation kan sedang nadu ar tarik match hakapor kan don hadu kandai benai ke training kasit kan don arsan teli kapor kandai sipo hadu kadwe baje step piaban pas ke kelas 10 pilaban lej kani ke training nangta kajing siu kadai ndriu hajar sispa hapo jongka kandai benai. Kabar po kadai stenography dictation kan sedang nadu sipo tarik jo benai match kadirusan kadai san benai berarsan teli kisit lai hadu sau PM kerjaan mid kibalaban sim kani kadai tu kiba sim yaka shorthand nangta kajing siu kadai piaban siu sau hajar sispa aka san benai. Nangta kabar pui kadai solar lightning and house wiring kandon nadu ar tarik benai match kan sedang ke training bat kandon ar benai kani ke training course khasan teli kisit nangta kapor pra hadu sipo baje stem. Piaban pas ke kelas 8 pilaban apply kani ke training kajing siu piaban siu
sanhajar shispa haka arbanai kebar puar kadai embroidery kan sedang nadu laitrik jung banai fem nata san banai ke kus kandon arsan teli kisit kapor kendai hadu kan RPM bat CPM hadu sau PM ki bala pas ke kelas 8 pila bandai cekni ka training pia man siuru nyo hajar shispa apo jongka san banai kebar apply ke fashion designing kan sedang nadu laitrik banai fem nata san banai ke training kasan teli kisit kapor kendai shiba GPM hadu sau PM kibasim ka embroidery bat tailoring pila ban lej cekni ka fashion designing bat kumjuru ka jengsiu kadai prajar shispa apo jongka san banai apsau kadai nail extension kan sedang nadu laitrik banai feb nata kasi banai ke training sipoteli kisit nata pihak ban pas ya ke kelas 9 bat kumjuru kapor kendai lai hadu nriu PM janmit pihak ban siuru arsan hajar apo jongka si banai kaba arsan kadai eyes lash extension kadai nadu laitrik banai feb kan sedang kendai tang po jongka si banai ke training bat kumjuru sipoteli kisit kapor kendai lai steng hadu nriu PM janmit pihak ban pas ya ke kelas 9 bat kumjuru kajengsiu kadai khasan hajar apo jongka si banai dengan pensai biang apa kadai bat kani kidon kitu ki training ki balada ban sedang ru nadu ka arp saturik banai feb bat kidon ru tu ki bala sedang nadu ka laiterik medang banai feb ti kitu training ngut pilakot ban yo ban le cek tu training ti kidon ru kini training ki bas sedang apo jongka khar arterik jog banai mas canta arterik jog banai mas canta kidon ru ti bas sedang nadu jongka spoterik jog banai mas kidi mut ki ba pidang yo por bha man le cek ni ka training pila ru ban le ban pendap nu ki form ki jongpi sapo jongka ni ka training center Papinio ban lej cek ni ka training namar ka sedang nadu ka arterik spoterik berka arterik jog banai mat ter jong kini ki training tetang kini jimutip ngonora HP menta kubli sibun